Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. E hás gorí bídiyo añára ARSA bái enóre añára lamaidde, buijjó né? Añárar uggúa ARSA bái Cári farar mazé ukkáthaye dóriyoré zinda Mog bagi gosá diyé. E bái ehóno basi tábo né, basi no tábo né, Allahu alam zane. Toi e bodola ibá zade ARSA bái erettú hámaká añáráre loi di há foribó. Buijjó né? E Cári faijja fúra foijjonto no táka fán, ki beçi ki beça yián. Fúra foijjonto no táka fán, bái yiánoré ARSA torfóttun hámaká yián ekcén luwa foribó. Kiyólla noloile ítarattú dekí dekíre affara maincé goríbo. Affara maincóttu dekí dekíre affara goríbo. Toi índila zodi gorát tákile añára ARSA bái yián fara bútore cómoi no faribó, ózom ói no faribó. Toi étolla bóliyore ze bái uare, añárar mujahid bái ze bái uare zade Mog bagire gosá diyé, índila fara, Cári fara ukkátha foijjonto, fúra foijjonto tuáñra no rakíba. Sáf gorí keliyar gorí mari félaiba. Ínoré mari félaile guná no óibo, munafik ókkolore marile guná no óibo. Buijjó né? Toi étolla yián daitto hámaká ARSA bái enólla. 4 lak Ruáingga torfóttun aññí onoráre hoóidde, meérbani goríyoré ARSA bái ain ziín asó, iín bekkúne Cári farat zaiyóre onzora do mari félo, sáf gorí fara diya mari félo. Yián tuáñra bilkúl guná no óibo, yián añárar torfóttun onoráre daitto. Buijjó né? Daitto yián hámaká onoráttu falon gorá foribó. Gura fara thíyare mariyóre, mane añára pablikore onoráttun yián furuk dahá foribó. Índila koum iínoré maitte honó guná no óibo. Yián tuáñrattu ARSA bái enóre maijjé de, mujahidore maijjé de yián, mujahidottu bodola lowa foribó, ekcén lowa foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.